everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird, bird. The bird's a winner. Well, don't you know about the bird? Well, everybody knows that the bird is a winner. Well, a bird, bird. The bird's a winner. Well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, don't you know about the bird? Well, everybody's talking about the bird. Well, the bird, bird. The bird. Estoy grabando, Cállate, sos tonto, Muy bueno ese. Aquí no va ser on ens vam creuar amb les vaques aquelles, no? Per foto o vídeo. Ara està grabando. Si lo pots. Espera.
Hòstia, has punxat! Jo tinc líquid. Pinchazo. Llevo el rebató y no sabem com ha sigut. No trobem forat i res, ni clau ni hòstia. Poso la pressió i a veure què. Ara estem carregant, estem omplint. Estem aquí al mig de mà. Anirem omplint i llavors... Sí, això va bé. Hemos pinchado aquí en la nada. Si hubiera un bar tomaríamos un cafelito con leche. No hay ni vacas aquí. Ay, mira, aquí hay 3. Poso la roba... No pasa el puerto, ¿no? Home, té que estar una mica cap amunt, així, no? Ahí, Metes una, Jordi. ahí estàs. Cap a baix. Pon el pivote un poco más arriba, Fota-li ¿no? sense moure. Ahí. Ja està. I ara metido. Has d'entrar del tot? Ja està. No, que això no entri, que això no surti, eh? Té que quedar un cul a fora. No. Sí. Ara. Això es té que tallar. Però deixa-ho una mica, no?, que sequi. Entra i Jordi, deixa-ho una mica, no? Que salta. Si l'entres tot...